Билал ибн Рабахь бохуш волу пайхамар асхьаби, сахьаби хилла-кх иза. Хьаьжа лай а волуш, сан хеналлинчохь цул тӀаьхьа иман диллина волуш. ТӀаьххьара ша Мединатехь волчу хенахь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин ца Ӏалаш ша Мединатехь. Кхин адан ца далуш, шега молла кхойкхуш ма хиллий иза пайхамаре, муаззину Расулиллах, пайхамаре молла кхойкхуш волу, пайхамаре молла кхойкхуш верг хиллера иза. Лай хилла волчу меттера мила хиллера, муаззину Расулиллах аьлла, къематдийнахь уггар еха гӀортош ерш хир бу аьлла, молла кхойкхуш болу нах. Макка хьаяьккхинчу нах КаӀбе тӀе хьала а баьлла молла кхайкхинарг ву-кх и, Мединатехь молла кхойкхуш хилларг ву-кх и, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа молла кхайкхуш ца хилла цунна. «Ашхаду анна Мухьаммадан Расулуллах» аьлла дезачу меттехь, ас тоьшалла до-кх Мухьаммад Делан элча хиларца олушехь, велхар догӀий, хорам хуьлий, молла кхайкхуш ца хилла цунна. ТӀаккха шега хӀинца ша кхин, шега ца кхайкхо молла, ша Шема дӀаваха валла, Шема цу хенахь гӀазот, чӀогӀа гӀазот, жихӀад деш йолу меттиг хилла иза. Асхьабаш цига дӀабоьлхуш хилла, шайн даьхни а оьций, АллахӀна дуьхьал дӀабаха сиха, Делан новкъахь гӀазот ян дӀакхалха лууш. Иштта дӀаваха валла ша, аьлча Абу Бакр Сиддикъас ма гӀахьара хьо иштта, хьо воцуш хӀара Мединат ястур ю, хьо волчу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла зама дагайогӀу шена. Аьлча, ахьа цо аьлла олуш хиллера Билалас, ша молла кхайкхалуш вац ша, хӀокху дуьнен чохь хӀинца ца Ӏалаш ша пайхамар волчу, Мединатехь ца лело ша. Ахьа со лай волчу хенахь паргӀат ваьккхина хилла-кх Абу Бакр Сиддикъас, ахьа Делан дуьхьа со паргӀат ваьккхина дӀавахийта ша, ахьа хьайн дуьхьа со паргӀат ваьккхина со Ӏийр ву кхузахь аьлла. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Делан дуьхьа ваьккхина ву дера хьо паргӀат аьлча, ма Шема дӀа а вахана церан гӀазоташ дина цо. Оццул гӀазоташ деш кхин вала ца велла Делан новкъахь. Делахь а ша тӀаьххьара вала вижинчу хенахь, мотт байташ олуш хиллера цо: «Гъадан налкъал ахьибба, гъад Мухьаммадан ва сахьба», олу. Кхана дукха безаршца дуьхьал кхетар ву ша Мухьаммадани, цуьнан асхьабашний бохуша, байташ олуш хиллера цо. ТӀаккха вала вижинчу хенахь цу зудчун могӀа беттинера: «Ва суата», бохуш, ма вон деана-кх вайга, ма вон деана, «ва фархьата», бохуш, дуьхьал могӀа беттар бах, ма дика деана-кх вайга, ма синкъерам беана-кх вайга, бохуш, могӀа беттар бах Билалас, радияллаху Ӏанху. Иштта са даьлла ву иза. Цундела вай массо а шайга вала везаш ву, АллахӀна Ӏазза ва Жалла дуьхьал дӀадаха дезаш ду. И валар вайн тӀехӀуттур долуш ду. «Къул иннал мавта аллази тафирруна минху, фа иннаху мулакъикум», бо АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Ахьа ала цаьрга, я Мухьаммад, оццул шу уьдуш долу и валар дуй, шуна дуьхьал кхетар долуш ду шуна. «Сумма тураддуна ила Ӏалимил гӀайби ва шахадати фа юнаббиукум бима кунтум таӀмалун». ТӀаккха шу АллахӀ волчу къайлахь дерг, гуш дерг, ша волу хууш дерг волу АллахӀ волчу дӀагӀур ду шу, цунна дуьхьал волчохь цо шуьга дуьйцур ду шуна, аша мел лелийнарг, аша мел лелачунца цо хьесап ду шуна. Цундела вай шадерг дала деза хууш, вайн нийсо тӀееанчул тӀаьхьа, вайн нийсо йевзинчул тӀаьхьа, цуьнца Ӏамал еза, юхадерза мегар дац вай, нийсо йевза а йевзина, хьо дӀавижина валахь, хьо жуьгташех тера ву, АллахӀ оьгӀазваханаш бу уьш, «ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим» бохуш Къуръан чохь ца до вай, тхо ма хилийталахь, хьо оьгӀазваханчеран некъа тӀехь ма хилийталахь тхо бохуш, доӀа ца до вай хӀора ламаз тӀехь, хӀора Фатихьат тӀехь, жуьгти бу уьш, нийсо йевза а йевзина, дӀабирзина, нийсо йевзинчул тӀаьхьа, нийсо йевза а йевзина, цул тӀаьхьа дӀабирзинарш бу уьш, тӀаккха АллахӀа дегнаш дӀадерзина церан. «Фаламма загӀу азагӀа Аллаху къулубахум», уьш дӀабирзира шаьш, тӀаккха шаьш дӀаберзира уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. АллахӀ цхьанна зулам деш ма вац, хьуна хьо дӀаверзи нийса новкъа тӀе, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьо верзо, хьан дог тӀе мухӀар таӀадо. Цундела вай тахана массо а валар, вайл кегий берш леш хьадогӀуш ду хӀара, вай дай-наной, церан дай-наной, белла, вай уллера болу нах дуккха леш дӀабохкина вай. Делахь а шена тӀекхаьчна валар дӀо цхьа генахь хета массарна, ша цӀан лийр волуш санна хета, вай шайга лийр волуш ву. Вай лаахь ца лаахь, вай кечам бан беза цунна. «وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه». Царна билггал хиира, цхьанна метте шаьш даха меттиг боций АллахӀ волчу бен, вай цхьанна метте вай даха йиш яц АллахӀ волчу бен. Вайн вала меттиг яц шуна, вай Дала бохуш долу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу суннатехь вай чӀагӀделча бен. Лекха волчу АллахӀа ша реза волчу, волчу агӀор дуьнен чохь дахар лойла вайн, АллахӀ реза волчу агӀора далар а лойла вайн. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.